Bira, namê to çik o? Namê mi Veysel. Veysel, se kena? Wes a, rind a bira? Wele rind a, sima se kenê, rind? Sağ olasın. Zahmetune ke vênena, hal, gusil, durum. Kar guro işte, de evde uğraşmış ben. Ore xevetîne. Mal dawar o, he. Ha, kulî yen xevetîne. He, yen xevetîne. Bira, ma hesno ke vengê to zaf wes o. Ne? Ma rê jüye vaze, jü kilame xo rê goştîme. Tenê qefileyme, hem goştîme, hem rawrişîme. Tamam. Vare kora, vare varday, çimê mi kî rawa to ray, biko xezê mi vaş to ray, rayê gulam qapan kerdê. Piko xezê mi vaş to ray, rayê gulam qapan kerdê. Wez qestika uca bêney, gulam ra sîtemêney, varo toz ke xo de anoy, dano suretanê gulam roy. Varo toz ke xo de anoy, dano suretanê rindeka roy. Wes û war ve. Haq to avê to nêkero, Haq to avê vengê to nêkero bira. Zöv qesê to ke esto vaze, eke çin o xo rê, raa mi esta, ez gira gira şêr, bime wayirê derdo. Qesekerdena mi çin a, Heq sima ra razî bo. Haq to ra kî razî bo. Xêr ama, çima xêr. De xatir ve to bira. Xatir ve to.